Mă nai cũng năm chia là thành đàn. Mă nai bón sinh a thưng. Công nai cũng năm tiền về lót đời. Đô kiều điểm binh mã Long Vương. Ăn à? Hả? Được năm. Ăn à mà bỏi mà của mi tập cái bóng tập phải à? Binh mã dù ha bản đô ca xuông. Đó, tầm ba. Chết bên này mà. Này, kín bảo đám nhé mừng. Nàng đọc en cái a chi. Mẹ nghĩ binh mã chậm na xa cơ. Tiết kiệm điện thân. Au cha thầy ma đum năm 10 văn cầu giản. Ra mi cái bóng tông tứng bên này là nó kín bảo đám nhé mừng này. Ô cầm theo. Bắt tay cũng nam chân thành giản. Bắt tay món sinh a thưng. Công này cũng nam chân về lót đời. Lộc chào sinh thầy lộc. Đây, cháu tớ đồng non con mới đây. Hôm nay bắt đầu khí mà tàu say đây. Lộc chào sinh thầy lộc tứ táo mây khang. Ăn thầy mà tăng tăng pế con. Lộc chào sinh thầy lộc tứ táo mây con. Chào cô à, đấy, lại có thầy chủ mới đây này. Xin phép mạnh tơ đình. Đấy, nhìn thấy chưa? Bây giờ đang ở đâu? Ăn thầy đặt ăn ngã tinh thu. Chang thơ ăn nhô gà phủ bay nã. Chào Huân nha. Hôm nay đừng ngủ con Huân ơi. Tôi đã phum lăng. Cảm ơn. Chang chang phum chang ta. Bà hôm nay bà về được ngủ, nếu không được ngủ lại phung xét cháu thớ mới đây này. Xếp ảo cha tượng ta xét kỳ ảo tăng văn. Xếp ảo cha thầy mà xét khoan tăng sầu. Con thớ cụ à, Thiên Phùng. Xét khăn tăng sai bô lao nải lao đế. Cháu của bà rồi. Tăng binh a cai khẩu. Kê siêu sơ mạ tơ khổ. Tăng binh lông bay tòn. Binh mạ chăng thân thục thân thảo. Binh mạ chăng lân lao khân lông. Thầy chủ trẻ mà. Binh căn chăng trẻ hơn con. À, cùng nhau tuổi à? Thầy mới cười. Con sinh thừng. Con này con nam chân phải lót. À, đi đâu ở về Hà Nội? Bác ta ngà phủ cha. Làm gì? Ốm à? Bác chân khăn bác tổ phủ pháp. Phủ ao cha pháp tăng chu kỳ biên phủ. Cha thầy nặng song tai biên phép. Lúc nào đi về Hà Nội? Cha thầy mà biên phép phứ đây. Thầy ơi biên tần phay tần nằm. Bác này cũng nam tiên thành bản. Bác này mò là sinh thưng. Công này cũng nam tiên về lót đây cháu chào bà. Lục kẹo sinh tương khăn cân lưng khai. À, chào cháu nha. Con nam sinh tương khăn cân là khai khơi. Bác mà khâu khâu sát tơ. Ta binh ác kiêu dân. Ta binh quân đồ giới. Lục kẹo tiếp ao song sam bừng cốc pháp tơ. Tiếp ao sĩ ác bằng cốc say. Tiếp ao song sam bừng say tao. Tiếp ao sĩ ác tao xin say. Tiếp ao song sam bừng xin pháp. Tiếp ao song sam bừng xin pháp xin say. Tiếp ao ký hân thầy hân. Tiếp ao cả binh mã nhà vô. Tiếp ao các binh quan nhà bà. Tiếp ao cả binh mã tướng sang. Tiếp ao các binh quan tướng bộ. Binh mã sư ông. Tiếp ao cả binh quan sư cụ. Tiếp ao cả binh mã con nam. Tiếp ao cả binh quan châu hiểu. Tiếp ao cả binh phi binh ngọ. con ƀing lăng. Ƀing lục ƀing lăng ƀing lăng. Chang yêng nè. Ƀing ơi nhà cha mà khân con, ƀing lục mòn khân keo. Ƀing ơi cắp con năm khân leo. Keo đi, đi, lục keo đi. Dê ngọm chang mừng tê. Dê ngọm chang mừng tê. Dê chang mừng này. Khảo mà cả để chín này hả? Chắc hỏi à? Hỏi tàu ca ƀing lô sư pà, hỏi tàu ca ƀing na sư ông. Hỏi tàu ca ƀing păn sư cụ. Hỏi tàu nhà ƀing na thầy cha. Hỏi tàu ca ƀing păn thầy thờ. Hỏi tàu ca ƀing na con nam. Hỏi tàu ca ƀing păn con dâu. Hỏi tàu ca ƀing na sư ông. Bị sát đi khóc kín rồi đấy. Hỏi tàu ca ƀing păn sư thầy. Hỏi tàu ca ƀing na dốc tiền. Hỏi tàu ca ƀing kiên dốc xa. Hỏi tàu nhà tướng na khúc bồ. Hỏi tàu ca tướng tàu em trường. Hỏi tàu ca ƀing pi ƀing nong. Hỏi ƀing con ƀing đài. Chào em nha. Hỏi ƀing nam ƀing dâu. Hôm nay lại có cháu thơ mới rồi đây. Chạy lại bên chị Hằng ơi. Cháu năm hỏi leo. Lục keo hỏi cô xa lòng đường. Tốt năm tôi khay hương lùng tròi. Hỏi cô xa bắc mường. Dạy bố húc gọi. Khay hương mường phả. Có mẹ cứ dạy bố húc gọi đâu. Thế mà ta cậu cứ dạy ư. Ao ló nưng lả thế mẹ. Cứ dạy ư ao mi ơ. Cứ dạy ư dù. Keo đi đi. Keo keo ngày ngày. Keo hang bảy hang ba. Vâng, cháu thơ mới em ơi. Đây này. Đây. Còn trẻ lắm, mới có 15 tuổi. 15 tuổi thôi. Con nam sắp được săn vừa rồi. Cho mình mướn alo. Thế là vẫn bị thứ đấy. Con nam khắp bọt mường bên chết bơi. Nè, mình sẵn thằng ngắm. Tao sắp bọt xe cả nhà vô. Con sư nhà vàng. Bà cảm ơn con nha. Tao pet trong sư cốc khắp bơi. Con sư sắm cân bê con xe bê cân thang. Xe kê si sư khẩu na sắc bơi. Xe lông sắc sư khẩu bắt ta. Cho hiểu vi làng tộc sư pháp su mà. Tộc sư tha nhà hổ sư có khơi. Sư kéo phải đào đắc khơi. Sư pháp phải đào lên. Tộc khẩu sư xếp phải đào lên. Tộc kéo vi sư xếp chết hưng. Con nam đi thư tha nhà hổ bên chết hưng. Chép tao cổ kinh gần chép đôi hồng bạc bạc, bạc bạc ơi, chú à châu hiểu tây cân khai phung cam, tây cân tảng phung xếp tây. Khắc lúc kiệu soi quân con nam sai đỉnh tô tơ chép hương lần đồng chép xã, chép cô xã phung cam hương và phung xếp chép sam tóc hương xã. Chép tao nhăng câu phủ hương sinh, chép tao nhăng cô xã liệt ninh. Chép tao cái hương sinh liệt tàm. Chép tao năm thanh tý ở dài tao. Chép tao năm thiên tao dài bí. Chép tao săn tao mà tao kỳ. Phần cái cổ phát say cổ cái kinh phát say phát sư. Chép tao phết tao đau đớn. Chép tao chung đau đau. Chép tao tao đau đau. Chép tao bông khảu sang. Chếp lông vang bông ngọc. Chếp lông chào nha. Chếp đôi bông vang đa. Hôm đi làm không? Vang bạc ơ, chu a mơ chong na. Ning ngân mơ chu a chong hẻo. Vang bạc pe khăn khai khung cam. Pe khăn khai khung sẹt tơ. Vang bạc chu a Quảng Nam. Tơ đảy ơ chếp tàu mơ ơ. Chổi tăng chắp ơ. Chếp pau mắc tăng đi. Chếp pau dầu cây sắc. Chếp dầu mắc cây son. Chếp dầu lốc cầu nọn cây áo. Chếp bên kẹo tùy thường. Lảu thơm pay khăn khai theo hương, lảu phở mơ khăn thẳng theo xã. Chếp ảu mơ săm văn cây cô sắm cô cây seng. Pay khăn khai khảu say. Chào thơ mới này ở Văn Quan cháu ơi. Pay khăn thẳng khảu mă. Văn Quan đấy. Khăn khai phung cam pay khăn thẳng phung sẹt. Chếp pau khảu nô chếp khảu say nô ta khảu sắp mơ cô sắp mơ phung sẹt mơ nai mong. Cô hương ta phung cam pay lai dâng pay lai dâng chếp nô. 15 tuổi mà chả chớ. Chếp sa đa ba. Chếp pưng ba phung cam đa rồi mơ nai tô tinh tinh vong quan tiếng đàn vong đi vong đi ấy châu hiệu cung vi đàn. Chiêu đàn cung ca đăng hạ sổ, đi xếp với hạ đi đàn khỏi mà nhập khẩu tinh tinh bồ đàn. Mơ nhập khẩu tiếng đàn bộ dọn mà nhập khẩu tinh tinh theo cha nhớ nhập với tiếng đàn theo cùng. Theo sư cụ bồ đàn theo thầy cha bồ dọn phú vi châu hiệu khăn năng mà theo hồng khăn năng nơ theo thầy vong vị đa qua. Minh chủ cùng vong vị đa qua. Minh cả cùng vong khăn đa rồi. Cô ta mơ sĩ linh sư ông, cái đàn thầy cô. Sư cô mãi ra cọp tam lộ chả ơi mãi ra bộ tam tàng. Ô, thầy ai anh em mà bà. Ai cháu đồng tuần còn thứ mới. Sư ao đi phung ca mơ và bay khởi tảng phung xét người ơi. Chắp tay cô ta mơ sư ông nhà cha đa số. Chắp lúc kiểu sai con con đàn sai con nhá. Chào mẹ on người. Chào bà nhá. Con can lệnh sẽ giọt hào cô sa phong sẽ khao keo bái linh phong. Ba cầu kêu bính tay ơi. Tay kêu gọp cá gọp chủ phong. Kêu hương ra ca nà chủ tay ơi. Ca binh phải phúc lô con quan. Ca binh phải hoa tặng con chủ ơi. Ca binh cắt chủ tên. Tới mơ lăng tân mà. Ba cử tên tới bưng na tân binh. Trong cai nhốc ba dinh ba ơi ơi. Cháu thơ con đi phung ba ơi. Bắt can. Bắt can kéo đi đi rộng dài. Tốc kêu cai tốc cai tân na binh. Con nam khong tốc khong tân mà. Tân na kê a kê ưng. Tân na kê nơ nông chê cha. Tê hao lăng cô cha phung cam. Cai ưng ba phung chết hơi ơi. Phung đây chết châu yông coi mà. Phung đây cam châu nằm coi lai. Lớp kêu dù cứ bạc nhà tân binh. Kêu rau kơ tay các qua nằm tân mà. Kơ bạc dọc kêu tân binh mã nhà vô. Kơ rau kơ tay tân binh phản trên tay. Kơ yêu tân mã lệ mã khang. Tân nơ tang. Con năm tơ̆ mà cang dép đổ. Mà đảy dép đổ pay lai mưng. Mà cang dép tang pay lai khong lai khai. Dép đổ pay lai khai vùi chân. Dép tang pay lai khong vùi phá. Khai tốc khai chê. Lơ lông tang tốc tang chê ta. Au lăng cốt xa phung cam. Chê au cái hương và phung chết tơi. Chê au năng tang cốc hương xa. Chê au năng cốc phung au hương sinh. Chê au năng cốt xa. Chê au cái hương sinh chết tam. Chê au năm têng tính đại sao. Cháu ơi con ơi, em ơi hỏi con đâu, cháu thứ rồi. Con đi cùng rồi. Chê au pắt cây cô pắt tay. Có cây kim pắt tay pắt cơ. Chê au pên đau lông. Chê au chôm đau đau. Chê au pang lau an. Chê au cô khẩu tan. Chê au ban bô ngọc. Chê au cô kiểm ngân. Chê au lăng đôi bơm bảng và cháu thứ đôi con ơi. Bang bang mưa chú a lan na na. Mưa cháu hiểu lan hiểu u ơi. Bang bang chú a lan hiểu pay chân cải phung cam. Lê chân cháu hiểu khỏi mà. Mà cải tóc cải chế hương. Chê au cô phung cam. Chê cô phung chết pay lai mưng. Chê cô phung chết pay lai khai vùi chân. Chê cô phung chết tóc tóc ngay tai a ca. Chê cô ốc tóc ngay kín tai a. Chê cô phung chết tóc tóc ngay lê pha. Chê lăng các lúc kiểu thái quân. Thái au các quân lúc cam linh chỉ. Bắt au mê tàu ma đông cụm may đa. Tông ca cải chó nghiêm. Quân can lăng linh chỉ bắt tàu đà qua. Chê au mê tàu cam cái na thái cổng lô. Chê đà đô, chê đà phung chết cái tông ngay mê tàu đà qua. Mà cải tóc cải à chê ơi. Chê au cô phung cam. Chê cô phung chết cháu hiểu pay lai mưng. Chê cô mơ lăng sưng để chê. Chê chi lăng mê xa. Cháu cốc lung ngủ bàn. Có tí đô ta hươn đà, có chang đôn đà sư. Lộc kêu mắc lông say bảy quân xa la. Có tí chê cô phung cam pay lai mưng cháu hiểu cô pay lai. Có tí say lô ma chụp phung. Chụp bao cô xa phung cam. Chụp bao cô này chết bạc mang bạc tiền cân. Mang mà chuồn trên phản giao tùy. Chụp bao ai à tô bông. Có tí mơ dung nội bộ ai. Lắc xa phả ra đi tận đầu khám mang đẹp. Đi lúc bóp đơn quan. Và đi mà lòng kem. Em tem chứ mi kem lòng ơi. Mà ác mà tô kem. Mai văn chào yêu chào chấp tay cẩn lòng. Chấp tay chào chấp đi cẩn văn khỏi leo mi. Con chào mi để thấy can. Mẹ nó phủ vì nó châu yêu có từ đà ta. Vì chân năng mát theo cha. Theo thứ cô à chê. Mà là chê cô bay lai bưng. Chê cô bù chê bay lai khai bưng chân. Mẹ ơ bà, phủ cam bay lai khẩu lai khai lục bể. Chê cô ơi, phủ chê tóc tông ngày à, áp văn. Áp tóc khăn nhất tăng khăn nhì. Khăn khăn này chết về châu yêu vi giang. Ai nhì chết với hà phi đằng lên tôi. Áp tóc khăn nhất châu yêu đầy quân châu cai vinh. Khăn tam đầy quân châu cai say. Đầy cai mà là trên lên. Mai văn đầy cai mà theo cha. Áp đi mơ châu yêu cả ba. Mơ vì châu yêu cân đắng mà theo cha năng. Theo sư cụ sĩ hương. Theo cô cùng cam. Mà ác cái tóc khai sĩ hương. Theo cô cùng cam. Cô bù chết lai mon. Lai lương các binh chủ tể đô. Tê cô gần tông hãy thái thương. Tê này thái bố phúc bố phai. Thái căm sung tô khả. Thái căm giao tô bác ơi. Thái đông kê à phải tem. Thơ tóc tát thơ ngà phạt thêm. Thơ chống mi à văn sơ. Mà thơ cô chẳng kéo bố phải đài. Nhang nơi ngà trên phạt. Ba ba chuôn chết à phản dạo tình. Lộc mớ khai à tăng sư. Các cái làm cho bạn. Nó ra điêu mưa mà lòng tăng. Cho bạn. Đây là chết bác, đây là bác. Đây là bác khả văn. Khả hậu khăn nhất khăn nhì. Văn ca lăng chết thế. Đi ơi, chào yêu mà nhắc ra cái đi. Mai văn đầy cái mà trên nền. Đầy cái mà thông minh. Đầy cái mà là hôn dung. Cô vì chào yêu cân năng mà theo ông. Theo tư phụ thế ưng. Theo cô phung cam. Thế để cô phung chết khỏi mà. Thế cô phung chết cam ta khải chẳng thìn. Thằng treo bóc mày lông. Bóc mày cai à khải lưng. Thương mà dù có theo không dùng. Có để theo những chủ thế ưng. Nhưng mà khỏi đi lại. Ở kiếm nét tọc tăng. Tọc bên chết thì càng. Phải chỉ ở pha đán nồng ngâm. Chăm kịch rồi chăng kéo đà tàng. Mà à, khai tóc khai chế ưng. Quê ao cổ phung cam. Chai cô phung chết pay lai bơ. Cô phung chết chân tong hạy cốc cha. Bơ rong pau màu mê. Cô bếp bới đá hông pan. Cô bếp cho nửa khổ khao cha. Cho kêu mặt sông thành. Bới bới cha. Cô bếp cũng khao mà danh danh. Con nam điêu hương ba khẩu đồ. Lọt mà cũng nhà trường lộp tao. Chơi đi khao cốc ngàn. Song ngà tường khao khai ngô quần. Song mà chưa cho các binh mà thảo an. Lộc kiều nhang đóng mà biết đóng. Cơ can nhang đóng sáp ngày xuân. Tê wa căm bạc lan đời chủ. Tòn nam nhang ngô lơ nóc pên. Tòn nam nhang đóng mình ngại tam. Cháu thứ con đi phùng em ơi. Hai con này. Cháu này. Pet tam ngăn thanh sết. Pet tam cát bay hương. Pet tam ngăn bay xã. Bay bố xã phung cam. Bay tàu cây hương và phung sết tơ. Để đi then on alo là Nam ơi. Then on này nè. Anh này mình lái then on đấy à. Cháu tớ còn trẻ lắm, 15 tuổi. Pay tau năm thanh ti lai sam. Pay tau năm thơ tau lai đi. Pay sắm tau mà hà tau kỳ. Păn cây tô phát say, tô cây kín phát say phát chữ. Pay lông tết lầu lông. Pay lông trông tau đào. Pay lông tau lòng an. Pay lông tau san. Pay lông ban bông lông. Du hang pay sửa. Pay lông tô kinh ngân. Pay lôi băng bang ba. Chào bà nha. Bang ba ơi, pay gắn khai phung khang. Kinh ngân ơi, chụp hà cho năm pay gắn. Bà hôm nay được gì không? Ơi, pay au mê, trời tăng cá. Pay au mát tăng bì. Pay au dầu cây sáng, pay dầu mát cây son. Có đọc cũng tàu nọn cây áo. Pay bên kèo tùy thường. Phi nọng chỗ tố tờ lông thường. Anh em họ hàng gần đồng thường đi. Đi bên kèo tai mà. Đi bên thương tai đầy. Pay au sắm phăn cây cổ sắm phú cây seng. Pay khăn khai khao say. Pay khăn tăng khao pháp. Pay khăn khai khao bình. Pay khăn tăng khao mà. Khao nô chế khao say. Sự alo. Khao pháp. Tổ xa tông. Khăn vào đây nè. Đại mòn. Phung cam châu nặc bình nai dưng bay đô. Đi lại con bay đèo. Hôm nay bắt đầu phung xét tụi em mới chưa học đâu. Hôm nay bắt đầu phung xét. Hôm nay mới về. Phung xét cháu thứ ở trên Văn Can em ơi. Hôm nay lại có cháu thứ mới rồi bà ơi. Nhiều cháu. cháu, yêu cháu là yêu chắc. Bam đảy đảy nghỉ không hay đi làm? Sư. Cứ làm đi theo bà thôi. Giờ các thầy nó cứ làm, không làm đi ai chứ hai người đâu. Bà làm con trước là các thầy nó cứ làm đi theo. Lại có cháu, cháu thôi mà con ơi chị ơi. Cháu lộc. Con ăn cùng. Sai tốc khai chê. Chê cô khân chiêu lô hên chê. Chê cô khăm pơnă 30 đô tù phạ. Chê cô pô chê chê tù phạ đâm đâm. Chê cô khăm khân tỉ phạ chèo. Khân tỉ phạ phê chặt nà. Đi nà chê tù mọc mây xa. Chê rau khân nhất khân nhì khân tỉ khân tam. Chào yêu không đi đang. Bơ đe khân tù mọc mây. Bơ đe nà dễ tù nai. Bơ đe mà chết tù phạ văn. Mà dễ tù đao đi hải dân. Chào yêu mơ tù tặng nhặt tăng. Mơ nhặt tăng cái gì? Cái mà trên lên. Cái này, cái này, cái mà hôn nhung. Cái mà gọc khay. Mơ đồ pháp chỉ ra. Mơ cái mà thông minh. Minh mà ba nó vi mà say. Ta nó sắp tiếp tục mình mà chỉ. Cháu ơi bà ơi, con lấy phùng. Hăm năng dua bu hăm nà. Hăm năng dua bu hăm. Chúc cháu ngủ ngon nhá. Pay đông tết tàu lô. Pay đông sông lầu đào. Pay đông cao lầu pàn. Pay đông khổ khẩu sản. Pay đông vàng bố ngọc. Pay đông khổ kim. Pay đôi bấm vàng bạc ơi. Pay mà ngân xin bạc ơi. Pay mà khổ vàng bạc ơi. Pay khổ kim ngân xin vàng. Vàng bạc chụp á châu Nam. Con Nam. Con Nam. Hay bác đeo là cháu Nam thì để đeo con Nam. Pay khăn khai phung cam. Pay khăn tang phung sét. Ơi, lầu tháng đấy, có cháu tới đây. Chào, chào bà nhá. Pay o mác tang vì. Pay lông dầu cơi sắc. Pay lông mác cơi son. Con cảm ơn bà nhá. Sau lọc câu non cơi áo. Sau lọc câu non. Cháu đều là chợ bái. Bà ơi. Bên kẹo tui thường. Bên kẹo tui thường. Đo phơk pay khăn khai theo hương. Khăn khai theo hương. Đo bia pay khăn tang theo cỗ. Theo tang theo cỗ. Theo cỗ phung cam. Theo cỗ phung cam. Theo hương bà phung sét ơi. Hương bà phung sét ơi. Pay sam phăn cay cỗ. Pay sam phăn cay cỗ. 25. Pay sam cỗ cay seng. Pay sam cỗ cay seng. Pay khăn khai khao say. Pay khăn khai khao say. Pay khăn tang khao pháp. Pay khăn tang khao pháp. Pay khăn khai khao minh. Pay khăn khai khao minh. Pay khăn tang khao mả. Pay khăn tang khao mả. Khao nô chê khao say. Khao nô chê khao say. Khao nô đa khao pháp ơi. Khao nô đa khao pháp ơi. Có xả phung sét mi lai mòn. Có xả phung sét mi lai mòn. Nang ma phung cam mi lai dơ. Nang ma phung cam mi lai dơ. Lai dơ các minh chu bay à lô. Lai dơ các minh chu bay. Lai mòn các minh chu bay liao. Lai mòn các minh chu bay liao. Lai xa bộ thúc tang. Lai xa bộ thúc tang. Lai hương na thúc thị. Lai hương na thúc thị. Bộ thúc thị thế gian. Bộ thúc thị thế gian. Bộ thúc tang đường thị. Bộ thúc tang đường thị. Lai xa bộ bay đai. Bóng kiếm ngân đi. Lai hương ba phung cam bộ mai mự bay pau. Ăn đàn này khả năng, pum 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 pum. Pum kín mà lục kín mai, pum pum kín đi. Kín mò. Tập chip leo cả mưa. Sỏi lắm lỏi. Ăn này đi. Nó tụi cái lỏi à? Hót cuốn rồi. Pay xa bộ pay đai. Bây giờ sỏi lắm. Sỏi lắm lỏi ơn mày. Càng sỏi mình càng lỏi. Nhà mi cô vang bạc cơ xin cần. Nó pum kín rồi đấy nhỉ. Nhà mi cô kim ngân xin pan. Bạc bạc cơ. Tỏi cái nắp của mình. Đang có một cái tháp. Kim ngân lăng đào nô. Thảo mộc kính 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 tầm đinh đinh. Tập khâu đăm trà. Lộc khâu đăm tổ. Khâu đăm mê nai pô cải mê khâu. Khâu đăm chăm chi pô mỉ mê ốc cơ. Khâu đăm khâu can trà sen hông gò. Chào mưa ma đông tặng. Mưa ma đông âu. Đây, cháu thứ o non đồng hôn con mới đây. Đấy. Cá nóc sao. Bắt căn bát mơ đinh đinh. Con thứ của Phùng. Ao mơ ông giống nói nhạc ai. Giống nói ra hai. Ao mơ ông giống lái nhạc quay. Giống lái, giống lái. Ông giống lái nhạc quay. Thả căn bếp căn cầu. Thả căn bếp căn cầu. Thả căn mơ ma thêm. Thả căn mơ ma thêm. Thêm thêm ký khăn hẻng ma leo. Thêm thêm ký khăn hẻng ma leo. Bắt ao 30 lục mình ma chính. Mẹ của cháu thứ mới đây. 30 lục mình. Lục mình ma chính. 40 khôn khoăn đảy ma đồ. 40 khôn khoăn đảy ma đồ. Ban đi ma đế ta căn chô. Ban đi ma đế ta căn chô. Hôm qua đi trên đấy, hôm nay lại về lại phung xét cháu thứ vợ con ơi. Ma đế cổ thương viết bạc khắc con nam. Bạc khắc con nam. Ma đế cổ thương viết. Ma đế cổ thương viết. Khăn ê la bi ơi. Cô đăm thả binh ma ma thêm. cón năm, thả ꞌmính ꞌmá ꞌmá the. Thả ꞌmính piến ꞌmá hư. Thả ꞌmính piến ꞌmá hư. ꞌMá ác cá cón hiẻo sê hương. ꞌMá ác cá cón hiẻo sê hương. Lỏ cá cón năm sê pả. Cá cón năm sê pả. Sê ꞌcọ sa phung cam. Sê ꞌcọ sa phung cam. Sê cai hương ꞌva phung sét đơng. Sê cai hương ꞌva phung sét. Sét ꞌcoi ꞌmá. Sét ꞌcoi ꞌmá. Phung đe cắp ꞌcoi nai. ꞌMá ác ꞌmơi băn ꞌmơi chảu hiẻo cắp chảy khăn lông. Chảu tới nè, văn quan chợ bái con ơi. Cắp lốc thiẻo sai khuôn, cắp cón năm sai khuôn căn ꞌlịnh sê. Tót tảu ꞌcọ sa ꞌmớ phung sét khảu kiêu ba ngả Vinh Tông. Phung hương ꞌva phung cam khảu kiêu ngăn Vinh Tây. Nắng kheng bố lộc. Này, thái tỉnh đấy không ạ? Thái tỉnh đấy, tầm quay mà không? À, thái đi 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 ạ. Tôi nói chắc hẹn cứ tôi đi là kín luôn. Đi về rau bả rau cái Chào nha. Bả nó cũng áo đi đi được đó. Bả cũng chắc hẹn đi đi được đó. Cứ áo mà là cái mình tí ra đi. Áo mà phần này mẹ, cái này tao tắt thay à, là phần này. Chớ tiêu cái đi. Ăn tắc cái tí nha. Tắc ăn hẳn bây giờ. Ăn mả cáu á. Hả? Ăn mả cáu á. Ừ, ăn mả cáu à. Chắc cũng tắc lẩu đấy nó. Hả? Tắc lẩu đấy nó. Đàn có bị kinh lẩu tắc pay. Đàn là đàn có bị kinh lẩu tắc pay. Lẩu lá mình mau lá là lộ pay. Xe sơ mơ mệt. Mơ mệt, mơ mệt. Xe sơ mơ mệt hả con nha. Pắt bố pắt tẳng vay. Bên này cứ văn mình bay. Bên này mình. Bố mình cắt lại, đi đeo nữa. Mình có lỗi mà không biết. Không cũng mình cắt. Lăng phô mê chảu iêu khân lăng ꞌmá theo la cha. Khân lăng lơ theo khổ sư khổ sư hương thầy cha sư khổ ơi. Không phải con thơ mới của bà đâu con ơi, cháu thôi. Bà bây giờ già rồi, con thơ mai đi. Con định sang chơi bà. Sai không sang, bây giờ còn bảo định sang, còn nói.